pourquoi la mentalité IA est en train de changer ton industrie. La mentalité IA, ou AI Mindset, est une expression mise en avant par Connor Grennan, expression qui est devenue le nom de son entreprise. Mais concrètement, qu'est-ce que c'est ? C'est l'utilisation la plus efficace de l'IA, peu importe les domaines, telle qu'elle est utilisée aujourd'hui par des entreprises comme Google, Microsoft, Newstern. I ask people all the time, hey, what does ChatGPT replace? Because you can always say what something replaces, right? Like again, email replaced the fax machine, and the hammer replaced the rock, and you can always say what something replaces. But with ChatGPT, there's no answer, right? It's a new way of thinking. It doesn't. Some people say Google search, but it doesn't really replace just search. It replaces a million different things. So if that's the mindset where you're like, this isn't something that's replacing something, this is as if I have a new person next to me. Right next to me. Able to help me with anything. Il s'agit de l'état d'esprit et des techniques qui font passer l'IA d'un simple outil de recherche à un véritable assistant, qui connaît ton industrie et surtout ta manière de travailler. C'est l'objectif de cette chaîne, donc abonne-toi.